Allah Ta'ala, ud'uni astajib lakum, tuntut oleh kamu daripada aku akan hajat, nescaya aku perkenankan bagi kamu. Surah Ghafir ayat 60. Surah Ghafir ni ada nama lain, iaitu surah Mukmin. Kalau dalam Quran kita dia tulis surah Ghafir. Kalau dalam Quran Majid tu dia tulis surah Mukmin. Okey. Dan firman Allah, ujibu da'watad da'i idza da'an, artinya memperkenankan oleh aku akan tuntut yang menuntut apabila menuntut ia daripada aku akan hajatnya. Okay, surah Al-Baqarah ayat 186. Okay. Ujibu da'watad da'i, memperkenankan oleh aku akan tuntut yang menuntut. Ujibu menjawab maksud. Da'wata permintaan, doa. Ad-da'i orang yang meminta. Siapa meminta? Kita lah. Jadi Allah perkenankan doa orang yang meminta kepada Allah Subhanahu wa taala idza da'an, ketika mana mereka meminta. Jadi jangan kita jemu ataupun jangan kita segan untuk meminta, kerana Allah memang memperkenankan, dan memang Allah suruh kita berdoa. Ud'uni astajib lakum, doalah kamu kepada aku akan aku perkenankan. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku menjawab doa-doa orang yang berdoa ketika dia berdoa. Ketahuilah olehmu bahawasanya memperkenankan doa itu ada kalanya dengan segera dan ada kalanya dengan berlambatan. Kata Syekh Mandiri bahawa doa itu ada kalanya segera, cepat ditunaikan, dijawab atau dimakbulkan. Ada kalanya lambat, dan ada kalanya dengan barang yang diminta, dan ada kalanya dengan yang lain daripadanya. Lain yang kita minta, lain yang kita dapat. Kenapa? Kerana Allah lebih tahu apa yang kita perlu, kan? Kadang kita minta ni, yang dapat lain. Syukurlah, kan? Daripada ada yang langsung dah dapat, contohnya. Tapi tidak dapat pun sebenarnya bersyukur juga, kerana ada hikmah. Kadang-kadang Allah tidak bagi sesuatu. Kenapa? Ketika kita mendapatkan sesuatu, ternyata kita dapat sesuatu, contohlah apa-apa sajalah, kita jadi lupa diri, contohnya. Allah bagi sesuatu, kita jadi macam Qarun, kisah Qarun, kan? Dia berdoa minta supaya dikayakan. Bila jadi kaya, apa jadi? Dia lupa daratan, lupa diri. Dia ingat dia kaya dengan hasil dia, hasil usaha dirinya sendiri. Padahal Allah lah yang memberikan kekayaan kepadanya. Allah minta supaya dia keluarkan zakat, dia tidak mau keluarkan zakat. Akhirnya Allah balas ketika di dunia lagi, ditenggelamkan di perut bumi. Itulah yang mana orang hari ini kata harta karun, kan? Pada sisi Ahlus Sunnah, bahawasanya doa itu memberi manfaat ia bagi yang hidup dan bagi yang mati dengan dalil Al-Quran, hadis dan ijma'. Di sisi Ahli Sunnah, doa itu memberi manfaat. Ini sudah kita bahas dalam matan yang sebelum ni. Orang yang hidup dapat manfaat, orang yang telah meninggal dunia pun dapat manfaat daripada doa. Kita boleh doakan mereka. Ini dengan dalil dari Quran, dari hadis serta ijma' para ulama. Adapun Al-Quran, maka seperti dua ayat yang telah lalu. Dan adapun hadis, maka seperti sabda Nabi SAW, man lam yas'alillah yaghdab alaihi, sesiapa yang tiada meminta, ia akan Allah Ta'ala nescaya marah ia atasnya. Siapa yang tidak meminta kepada Allah, Allah marah. Jadi jangan tidak minta. Allah marah. Maksudnya apa? Jangan kita sombong. Macam kita lah. Ada anak kita mau beli sesuatu, mintalah. Dia nak mau beli, kan? Contohlah, kan, marah ke apa ke. Last kita pun marah juga. Tapi itu kita. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, marah Allah itu berhikmah.
sebagaimana yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala, tidak sama seperti mana marahnya makhluk. Kita marah kan, kadang-kadang pukul kan, kadang-kadang terlebih marah, kadang-kadang terkurang pula. Jadi Allah Subhanahu wa taala, apa jua yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala, perbuatan Allah itu sangatlah sempurna, tidak ada cacat celah. Okay? Dan telah mendoakan. Tadi dia kata adapun ayat Quran seperti dua ayat yang telah lalu, maksudnya ayat Quran yang dibaca tadilah ud'uni astajib lakum ujibu da'watad da'i idza da'an. Okey, dua ayat ini menunjukkan bahwa kita disuruh untuk berdoa. Dalam hadis Nabi kata siapa yang tidak meminta kepada Allah, masih berdoa kepada Allah, Allah akan marah kepadanya. Menunjukkan bahwa kita ni makhluk, kita sentiasa perlukan doa. Maksudnya kita sentiasa perlukan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi minta. Bahkan solat kita itu pun doa. Solat bermaksud doa. Dalam solat kita dipenuhi dengan doa semuanya. Kan? Dalam solat kita Allahu Akbar, terus kita baca Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallahi bukratan wa asila. Kan? Kemudian kita baca Al-Fatihah. Al-Fatihah itu sendiri adalah doa. Dia ada dua bahagian. Satu, kita memuji Allah. Bahagian yang kedua, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari ayat 1, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Itu kita puji Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu kita minta sudah. Hanya padamu kami menyembah, hanya kami meminta pertolongan. Ini kita minta kepada Allah. Baru kita minta lepas tu. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalan orang-orang yang diberi nikmat. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kita minta kepada Allah, ya Allah, berikanlah tunjukilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang diberi nikmat kepada kamu. Siapa dia? Dalam ayat yang lain menyebutkan nikmat alladzina amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Nikmat yang telah diberikan kepada minan nabiyyin, dari kalangan para nabi, was-siddiqin, orang-orang yang jujur. Ketuanya adalah Abu Bakar As-Siddiq. Wasyuhada, orang-orang yang mati syahid. Was-salihin, orang-orang yang saleh. Mereka ini berada di atas jalan yang lurus. Kita minta supaya berada di atas jalan tersebut. Memang mau jadi nabi, tidak jadi nabi lah, kan? Setelah Nabi Muhammad, ada nabi lagi? Tidak ada nabi. Tapi yang ada adalah para ulama, orang yang menuntut ilmu, belajar ilmu, kemudian dia berdakwah. Itulah ulama. Al ulama warathatul anbiya. Para ulama adalah para pewaris nabi. Nabi kata para nabi itu tidak mewariskan dinar wala dirhaman, tidak mewariskan dirham. Innama warathul ilma. Sesungguhnya mereka para nabi mewariskan ilmu. Faman akhadahu akhadha bihadzin wafir. Siapa yang mengambilnya ilmu tersebut, maka sesungguhnya dia telah mengambil sesuatu bahagian yang mencukupi. Kita dapat ilmu, insya-Allah cukup untuk dunia dan akhirat kita. Okay? Itu orang yang nampak, dia akan berlumba-lumba lah untuk mengambil ilmu. Tapi orang yang tidak nampak, dia biasa aja, buat biasa, kan? Ada satu hadis tu, di mana Abu Hurairah, kalau tidak silap saya, ada orang cita-cita lah di luar masjid lah, ataupun di rumah, di luar, di pasar. Dia kata, kamu buat apa di sini? Dia kata, buatlah apa-apa. Lepas tu dia kata, tu di masjid Nabi sedang memberikan warisan. Jadi dia orang ingat, Nabi bagi harta. Oh, cepat-cepat semua pergi masjid. Tengok-tengok, tiada pun belajar je, ada kelas je, kuliah. Baru dia bagi tahu. Sesungguhnya Nabi tidak mewariskan harta, tapi Nabi mewariskan ilmu. Siapa yang mengambilnya, dia mengambil bahagian yang cukup untuk dunia dan akhirat dia. Ternyata yang Nabi sampaikan itulah sebenarnya harta yang
sangat besar, yang sangat bernilai, yaitu ilmu. Kan tetapi ramai orang yang mensia-siakannya. Mudah-mudahan kita tidak mensia-siakan. Dan telah mendoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada beberapa tempat yang banyak, seperti pada ketika perang Badar. Maksudnya Nabi berdoa dalam perang Badar, Nabi doa. Bahkan dalam perang Badar ni Nabi berdoa, ya Allah, kalau Engkau tidak menangkan, nanti agamamu akan musnah. Atau kama qala, lebih kurang gitulah maksudnya. Maksudnya doa Nabi itu minta betul-betul. Itulah perang yang pertama dalam Islam. Nabi minta supaya menang, dan memang menang. Bahkan malaikat turun bantu. Hanya 300 orang melawan 1000. Kan? Kalau orang main game, dia main game lawan 1000 tentera, dia punya tentera 300 saja, rasanya lawan habiskan dah. Kalau biasa kanak-kanak kan main. Ataupun yang sebenar lah, dari yang sebenar 300 kalau kira-kira dengan alat yang tidak canggih. Para Rasulullah apa aja, hanya ada mungkin lembing kan, ada tombak yang biasa buat pakai tangan biasa. Tapi pembesar Quraisy, mereka ada alat-alat yang canggih yang mungkin dibeli dari Syam kan, dari tempat yang jauh yang lebih bagus lah sedikit daripada umat Islam ketika itu. Tapi Allah berikan kemenangan sehingga menang. Bahkan umat Islam sedikit saja yang tewas. Adapun orang kafir banyak yang mati. Lalu mereka tinggal sedikit saja lagi. Ketuanya siapa? Abu Jahal pun mati ketika waktu tersebut. Adapun ijma', maka telah ijma' ahlu sunnah daripada salaf dan khalaf atas memberi manfaat oleh doa. Ijma' ni bersepakat. Para ulama bersepakatlah bahwasanya doa itu memberi manfaat. Golongan salaf maupun khalaf, ini ulama terdahulu maupun ulama kemudian, semuanya sepakat bahwa doa memberi manfaat. Bahkan telah menceritakan oleh Allah Ta'ala di dalam Al-Quran bahwasanya kufar apabila mengenai akan mereka itu oleh kesusahan pada ketika berlayar di laut, nescaya mendoa mereka itu akan Allah Ta'ala. Orang kafir ini dalam Quran disebut, ada dalam 2 atau 3 kali dicerita di dalam Al-Quran, di mana orang kafir ni dia sembah berhala, betul tidak? Dia bawa lagi berhala dia di atas kapal layar. Ketika mereka berada di tengah laut bergelora, takut mati, apa mereka buat? Buang, dia kata, buang kita punya berhala semua, minta pada Allah, ya Allah selamatkan kami. Tengok, orang kafir pun berdoa dan beri manfaat. Akhirnya mereka selamat dan mereka sampai di daratan. Namun akhirnya mereka kembali mensyirikkan Allah, mereka buat lagi patung. Itu orang kafir. Dicerita dalam Quran. Orang kafir bukan mereka tidak percaya Allah, tapi mereka mensyirikkan, menduakan Allah. Mereka percaya pada Allah, dalam masa yang sama doa juga kepada patung. Tapi ketika mereka susah, masa itu mereka buang patung. Dia minta pada Allah. Pandai ya ingat pada Tuhan. Kan dia tahu yang patung-patung itu bukan itu yang berkenankan doa mereka. Dan patung-patung itu hanya sebagai perantara sahaja. Dalam Al-Quran Allah menyatakan bahwa orang kafir ni mereka mengatakan bahwa ma na'buduhum illa liqarribuna ilallahi zulfa. Kata mereka, kami tidak menyembah patung-patung berhala ini melainkan agar patung-patung berhala ini mendekatkan kami kepada Allah dengan sedekat-dekatnya. Maksudnya apa? Orang kafir percaya bahwa patung-patung berhala itu dia boleh dekatkan mereka dengan Allah. Kerana patung-patung berhala yang mereka buat itu sebenarnya hakikatnya adalah orang soleh ataupun nabi-nabi yang telah meninggal dunia. Mereka buatlah patung. Lalu mereka kata orang yang telah mati mereka dekat dengan Allah. Maka Islam datang menghapuskan bahwa bila berdoa jangan berdoa kepada orang yang telah mati.
Doalah kepada Allah. Satukan doa kita. Doa hanya kepada Allah. Tak boleh doa kepada selain Allah. Orang-orang kafir musyrikin, dia sembah Lata, Uzza dan Manat. Kan? Saya ingat mana satu? Dia punya Lata, Uzza dan Manat ni, satu tu pokok besar. Mereka sembah pokok besar. Satu lagi mereka sembah batu besar. Satu lagi berhala lah. Berhala. Okey, dia ada kisah dia lah. Ada kisah dia di mana mereka nampak pokok besar, lalu mereka sangka pokok ni banyak manfaat, lalu mereka pun anggap dia salah satu makhluk Allah yang boleh memperkenankan doa. Maka jadilah dia buatlah gambaran-gambaran Lata, Uzza dan Manati dalam bentuk patung, dalam bentuk orang tertentu. Okey, dan menyalahi oleh Mu'tazilah. Kata Syekh Al-Mandili, golongan Mu'tazilah ni tidak sama dengan Ahli Sunnah. Okey. Mereka berkata bahawasanya doa tiada memberi manfaat. Ini orang Mu'tazilah. Mu'tazilah ni dia menyalahi Ahli Sunnah. Dia kata doa tiada guna. Kenapa? Sebab semua sudah ditakdirkan Allah. Mu'tazilah ni akidah mereka sama dengan akidah Qadariyah. Jadi mereka mengingkari takdir Allah. Kita yang berusaha, bukan Allah yang menentukan. Macam begitu. Padahal Ahli Sunnah wal Jamaah tidak sama dengan Mu'tazilah ataupun Qadariyah. Kita kata Allah menetapkan, tapi Allah juga memberikan ikhtiar, pilihan, sehingga kita yang melakukan. Kita melakukan walaupun perbuatan kita tu Allah yang cipta, tapi yang melakukan adalah kita. Okay? Allah cipta perbuatan kita, kita yang menggerakkan, melakukan perbuatan tersebut. Kemudian ada satu lagi golongan yang menyalahi Mu'tazilah, adalah golongan Jabariyah. Jabariyah ni golongan yang dia kata tidak ada, bukan, dia kata ditakdir, dia percaya takdir, tapi dia berlebih-lebihan dalam menetapkan takdir. Dia kata semua telah ditentukan, kan? Semua telah ditentukan. Contoh, kita jadi pencuri, dia kata Allah takdirkan saya jadi pencuri. Itu Jabariyah. Kita ni seperti, dia kata seperti apa? Seperti lalang yang ditiup angin, kita tidak boleh lawan, kejak, dia kata. Okey, jadi kedua-duanya ini menyalahi akidah Ahli Sunnah, di mana Ahli Sunnah menetapkan Allah mentakdirkan segala sesuatu dalam masa yang sama. Allah juga memberikan ikhtiar, pilihan kepada kita untuk memilih. Kita mau pilih jalan kebaikan atau kita mau memilih jalan kejahatan. Kedua-duanya telah ditentukan oleh Allah, tapi Allah berikan pilihan itu kepada kita untuk memilihnya. Kedua-duanya ditentukan oleh Allah. Allah kata, wa hadainahun najdain. Kami berikan mereka petunjuk dua jalan. Ini jalan kebaikan dan jalan keburukan. Tinggal kita memilih, kita mau ikut mana, yang baik atau yang buruk. Adapun orang yang tidak sampai dakwah, tidak tahu kebenaran sama sekali, ataupun dipanggil sebagai ahlul fatrah, orang yang mungkin tidak ada nabi atau tidak sampai kebenaran, tidak sampai dakwah kepada mereka, mereka tinggal di dalam hutan ataupun tinggal pada fasa pada ketika tiada nabi, maka mereka ini di akhirat nanti akan diuji. Ini pernah kita sebutkan sudah sebelum ini. Mereka akan diuji di akhirat nanti. Kalau mereka lulus, maka mereka akan masuk syurga. Kalau mereka gagal, maka mereka akan masuk neraka. Maka semua orang pasti akan diuji. Tidak diuji di dunia, diuji di akhirat. Dan jadi tiada jadi kafir mereka itu dengan yang demikian, kerana tiada mendustakan mereka itu akan Al-Quran, seperti ayat ud'uni astajib lakum. Bahkan mentakwil mereka itu akan doa dengan ibadat dan akan memperkenankan dengan memberi pahala. Jadi golongan Mu'tazilah ni walaupun dia mengingkari, dikata doa tidak memberi manfaat, ulama tidak menghukum Mu'tazilah ni kafir. Dia masih Islam tapi dia sesat. Jadi sesat tidak semestinya kafir. Tapi kalau kafir sudah semestinya sesat. Paham tak? Boleh paham tak?
sesat tidak semestinya kafir. Tapi yang kafir sudah semestinya sesat. Okey? Bingung enggak? Kafir, bukan. Sesat tidak semestinya kafir. Contoh, kan? Orang tu dia sesatlah, terkeluar dari jalan ahli sunnah. Tapi dia masih dalam lingkungan Islam kerana dia mengucap kalimat la ilaha illallah. Dia percaya pada Allah, Muhammad, kan? Kitab. Cuma adalah sedikit keyakinannya yang menyalahi. Kerana apa? Kerana macam Mu'tazilah, mereka ada takwilan. Mereka takwil bahawa doa itu sebagai ibadat. Kita disuruh berdoa supaya dapat pahala. Begitu takwilan mereka. Allah kata berdoalah kamu, nescaya akan aku perkenankan. Maksudnya bukan maksudnya doa itu bagi manfaat. Tapi berdoalah nescaya kita dapat pahala. Itu takwilan golongan Mu'tazilah. Jadi takwilan mereka tu salah, menyalahi akidah ahli sunnah bahawa doa tu memberi manfaat. Okey? Doa, bila kita doa Allah perkenankan. Dalam hadis yang lain Nabi menyatakan la yaruddul qada illa doa. Tidak ada yang dapat menolak takdir melainkan doa. Bukan maksudnya takdir itu boleh berubah, tidak. Takdir ada dua. Satu takdir yang ada di sisi Allah, di Lauhul Mahfuz, tidak akan berubah. Satu lagi takdir yang dipegang di sisi para malaikat, itu boleh berubah. Kalau kita berdoa, maka doa termasuk usaha. Dan Allah sudah mencatat orang yang berusaha, orang yang orang yang berusaha dia melakukan sebab untuk mendapatkan perkara tersebut. Maka dia akan dapat perkara tersebut. Orang yang belajar sampai pandai, dia dapat. Sebab apa? Sebab dia melakukan sebab dia. Kan? Sebab itu juga ciptaan Allah. Allah cipta sebab dan musabab. Kan? Satu perkara tu dia mesti ada sebabnya. Api sifatnya membakar. Itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan? Air membasah. Makan kenyang. Belajar pandai. Dan seterusnya. Walaupun ada kalanya mungkinlah tidak semua orang belajar dia terus pandai, kan? Sebab akal manusia berbeza-beza. Ada orang yang cepat dia faham, ada orang yang lambat sedikit faham. Tapi bukan bermakna tidak faham langsung, kan? Mungkin perlahan-lahan, ambil masa. Suatu kepintaran ni para ulama kata kecerdikan atau kepintaran ni dia ada yang bersifat tabi'i. Orang tu memang sedia, dia memang pintar. Ajar sekali dia faham sudah. Ada orang yang perlukan latihan 2-3 kali sehingga dia betul-betul faham. Kemudian dia menjadi pintar. Setelah itu dia belajar sekali aja dia dengar dia faham sudah, sebab sudah diasah dia punya kepintaran. Jadi memerlukan pada latihan. Jadi demikian. Mu'tazilah tadi dia menyalahi akidah ahli sunnah, tapi tidaklah sampai dikafirkan. Tidak kita boleh mengatakan golongan Mu'tazilah itu sebagai kafir, tapi mereka sesat. Dia hanya sesat. Macam yang kata Nabi SAW dalam hadis, sataftariqu ummati ala 73 firqa. Umatku akan berpecah menjadi 73 golongan. Kulluha finnari illa millatan wahidah. Semua ke neraka kecuali satu. Wahyal jamaah, yaitulah al-jamaah, atau yang kita kenali ahli sunnah wal jamaah. Tapi apa kata Nabi di awal? Kata Nabi, umatku. Berarti semua yang ke neraka tadi masih umat Islam. Jadi ramai yang tersesat, tapi mereka masih Islam. Kata para ulama, mereka selagi mana tidak tercabut dasar iman mereka, prinsip akidah yang dasar dia la ilaha illallah, kalau tidak keluar dari itu mereka masih Islam. Walaupun mereka sesat, maka mereka mudah-mudahan insya-Allah pasti akan masuk ke syurga juga setelah mereka disiksa. Allah akan siksa dahulu mengikut kadar kesesatan yang mereka lakukan. Ahli sunnah wal jamaah pun sama juga. Orang yang betul-betul ikut akidah ahli sunnah, tapi kalau dia buat dosa, dia juga akan ke neraka kerana dia buat dosa. Itulah maha adilnya Allah. Allah akan siksa dulu mengikut apa yang telah kita lakukan, kita amalkan. Dan tetapi orang yang tidak pernah melakukan kesyirikan, dosa apapun yang dia lakukan,
kata para ulama, ianya berada tahta masyiatullah. Mereka ni berada di bawah kehendak Allah. Orang yang berzina, berjudi, dia berdosa besar, tapi tidaklah sampai melakukan kesyirikan. Kalau Allah mahu, Allah boleh ampunkan. Tapi kalau Allah mahu, maksudnya kehendak Allah, Allah siksa dulu, barulah dimasukkan ke dalam syurga. Begitu. Dalilnya Allah kata dalam Al-Quran, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa orang yang mensyirikkan Allah, dan Allah mengampunkan dosa selain dari dosa syirik tersebut bagi siapa yang dikehendakinya. Ada kehendak di situ. Dosa yang orang mensyirikkan Allah, menduakan Allah, contohnya dia menyembah berhala atau berdoa kepada patung, berdoa meminta kepada selain Allah, maka dia mensyirikkan Allah, Allah tidak ampun. Tapi kalau orang buat dosa selain dari syirik, kalau Allah mau ampun, Allah boleh ampun. Allah mau siksa, Allah siksa dulu. Itu maksudnya. Okay? Dan bermula perkataan pengarang rahimahullahu ta'ala, dan menunaikan ia akan hajat, wa yaqdi al hajat. Artinya, dengan limpah kurnia Allah Ta'ala menunaikan ia akan hajat hambanya, kerana ia jua Tuhan yang maha kuasa, lagi maha kaya, lagi sangat pemurah, dan sekalian hambanya itu lemah lagi sangat berhajat. Tetapi Allah Ta'ala menunaikan hajat hambanya itu adalah ia pada masa yang dikehendakinya, dan dengan kelakuan yang dikehendakinya, dan jika dikehendakinya. Kerana Allah berfirman, fayakshifu ma tad'una ilaihi insya. Allah kata, maka menghilangkan Allah Ta'ala akan kesusahan yang kerananya menyuruh kamu dengan semata-mata kehendaknya. Dan adalah ayat ini menunjukkan ia atas taqyid. Taqyid ni ikatan, ada maksudnya ada pengikat, ada syarat. Maksudnya berkurang gitu. Dengan kehendak Allah. Maksudnya doa dia tertakluk di bawah kehendak Allah. Kalau Allah berkehendak memakbulkan doa kita, menunaikan hajat kita, Allah boleh tunaikan. Tapi kalau Allah tidak mau tunaikan, mengikut kehendak Allah Ta'ala, maka dikaitkan dengan dia segala ayat yang mutlak seperti dua ayat yang terdahulu, maka maknanya nescaya aku perkenankan jika aku kehendaki. Jadi maksudnya ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku nescaya akan aku perkenankan. Ada syarat, yaitu jika dikehendaki oleh Allah. Ada kaid dia. Kaid ni taqyid maksudnya syarat lah, lebih kurang syarat, ataupun pengikat. Ada maksudnya ada, kalau Allah kehendak Allah makbulkan, kalau Allah tidak berkehendak Allah tidak makbulkan. Tapi kalau Allah tidak makbulkan pun semua dengan hikmah dari Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah lebih maha mengetahui apa yang kita perlu, apa yang kita tidak perlu. Kadang-kadang Allah tidak bagi ini, Allah bagi yang lain yang lebih baik lagi dari itu. Maka jangan kita berburuk sangka dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita minta, Allah tidak bagi, ternyata kita dapat yang lain yang kita tidak pernah minta, Allah bagi. Mungkin itu pengganti dia. Tiada siapa yang tahu, Allah lebih maha mengetahui. Maka hendaklah kita berbaik sangka dengan Allah. Jangan sesekali kita berburuk sangka dengan Allah sehingga kita kata, ya Allah, kenapa tidak perkenankan doa saya? Tidak boleh. Kan? Bahkan dalam doa pun ada juga hadis Nabi kata, jika kamu berdoa, mintalah dan janganlah berkata sekiranya engkau mau maka tunaikanlah. Tidak boleh. Nabi mengajarkan kepada kita, kalau doa yakin Allah tunaikan. Kan? Kita kena yakin Allah tunaikan. Tak boleh kata, ya Allah, macam maksudnya kita hendak minta sungguh-sungguh. Ya Allah, berikanlah kejayaan kepadaku dalam peperiksaan kalau engkau mau. Tak boleh. Tak boleh tambah kalau engkau mau. Minta betul-betul. Jangan pula kalau engkau mau lagi. Walaupun memang doa kita tu ikut kehendak Allah, tapi dalam doa kita tidak payahlah tambah lagi jika engkau mau. Tidak perlu. Itu tidak beradab nama dia. Ada lagi doa yang dilarang, doa minta spesifik, itu pun dilarang juga. Contohnya, ya Allah,
berikanlah aku rumah di syurga. Syurga yang rumah dia 2 tingkat. Dia punya atap ni macam mana, saya mau gini sekian. Dah payah. Minta umum saja, Allah tahulah spesifiknya macam mana. Allah lebih tahu apa yang kita perlukan. Minta masuk syurga, memadai. Minta syurga tertinggi, syurga Firdaus, boleh, tidak masalah. Kan kata Nabi, jika kamu berdoa, jika kamu berdoa maka mintalah syurga Firdaus. Maksudnya kalau minta ni kepada Allah, jangan alang-alang, minta yang paling tinggi. Betul, kalau kita ni sekarang ni musim SPM sudah kan. Sekarang UPKK lah kalau di sekolah agama. Jadi kalau berdoa, ya Allah berikan aku 8A, minta yakin contohnya. Janganlah 8A lah kalau dapat, kalau tidak pun 7 pun jadilah, atau 6 kah. Tidak yakin dia. Minta lebih, kalau dapat kurang dapat. Jangan awal-awal ya Allah 1A pun cukuplah. Jangan. Tapi jangan doa-doa tapi tidak usaha, pun tiada guna juga. Karena orang yang tidak beriman kepada Allah, kepada Tuhan sama sekali, ada yang diberikan kejayaan, dia tidak doa pun. Kan? Orang-orang kafir contohnya, yang tidak beriman kepada Allah, kepada Tuhan. Dia belajar hari-hari sungguh-sungguh, memang dia dapat. Sebetulnya Allah Maha Pemurah. Disitulah letaknya nama Ar-Rahman. Maha Pemurahnya Allah meliputi seluruh hamba-hambanya, makhluknya, sama ada beriman maupun yang tidak beriman. Allah bagi. Kalau dia berusaha dapat. Tengok orang paling kaya contohnya, bukan orang Islam, kan? Orang kafir. Adakah itu menunjukkan dia berada di atas kebenaran? Tidak. Kebenaran tidak diukur di atas kekayaan, kemewahan, ataupun kerana banyak harta, atau dia orang yang berpengaruh dan sebagainya. Tidak. Kebenaran adalah datang dari Allah. Al-haqqu mir rabbik. Kebenaran datang dari Tuhan. Ini dari Allah. Al-Quran dan As-Sunnah. Itulah kebenaran. Kata Nabi, taraktu fikum amrayn lan tadillu ba'di in tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnati. Aku tinggalkan kepada kamu 2 perkara yang mana sekiranya kamu berpegang dengan keduanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku, hadis Nabi. Wallahu alam. Jadi kita selesai pada matan yang ke-95. Adapun matan yang ke-96 ini insya-Allah kita akan masuk. Dia mungkinlah ada kaitan sedikit berkenaan matan yang lalu, tapi ada penambahan tentang dia kata memiliki ia akan tiap-tiap sesuatu dan tiada memiliki akan dia oleh sesuatu. Allah tu memiliki segala sesuatu. Nanti kita akan baca pada kuliah pada masa akan datang. Wallahu alam. Mudah-mudahan ada manfaat. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari diri saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, kesilapan dalam penyampaian saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma ij'al khaira umrina akhirahu wa khaira a'malina khawatimahu wa khaira ayyamina yawma nalqaka fi. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azami maghfiratik wassalamata من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.